Imbaghag sa Pilipinas at tuyong dagiti kang runaan at damag diti PTV Cordillera. Napili kas Regional Fisher Folk Director ni Jolenta Lumasli, kagidan ti may katalupulo kat pito a Fisher Folk man iti Cordillera itaabulan. Iti unos ti makabulan, ibagina dagiti manlalon iti Cordillera ng runa dagiti adda iti payak ti panagtarakan iti nagduduma alamas. Agtugaw matkas Provincial Directors iti tunggal opisina ti BFAR dagiti napili ang mangalap. Baban iti daytoy, manamnama ang maipayan iti sumbat ti nagduduma apakasaknan dagiti mangalap iti Cordillera. Kagidan ti aktibidad ti panangijaya ti ahensya kadagiti mangalap kan manalon, iti libre a pantry, medical check-ups, manicure and pedicure services, massage kan aduma pay a support activities, ang mangitalo iti salon at dak. Kabayatan na impatumpal met ti Department of the Agrarian Reform ti panagsukimat kadagiti na ipasdat amuhon iti tunggal boundary ti lote dagiti manlalon iti barangay Anabel kan Batuwagan sa Danga Mountain Province. Pasaday ti support to parcelization of lands for individual titling project tapno masigurado nga umno ti rukod ti tunggal beddeng ti lote dagiti Agrarian Reform beneficiaries. Kabayatan na ijay mat itogon Benguet bimas iti bilang dagiti bisita nga agturturong kadagiti swimming pool gapu iti epekto ti oil crisis. Impanamnama mo ti itogon LGU nga ipaayanda iti tulong dagiti pool owners no kumaro ti sitwasyon. Ada detalye ni Christine Bornolia sa bawat. Madanagan dagiti resort owners ijay itogon Benguet iti panagbabati agturturo nga bisita kadagiti swimming pool sa Jay. Tunggal weekend dagiti resort iti nasawa munisipyo ti kang runaan na pagturturungan dagiti bisita manipod kabangibang a lugar. Ngamgapo iti oil price hike, bimabati bilang dagiti kliyente. Sigon kiniman ang Zenaida at tagabantay iti maysa a resort, dumanon lang iti nasuruksa nga gasot nga individual ti agdigos iti resort da. No weekdays mat, dumanon lang iti 15 to 35 nga individual. Magmula po nung tumaas po yung presyo po ng petroleum natin, bumaba po yung mga bisitang pumupunta, ma'am. Meron naman po pero kunti-kunti lang, hindi na po gaya ng dati na pag ganitong Holy Week, magsimula ng Holy Week o bakasyon po ng mga bata, dumadami po. Pero ngayon po, ma'am, madalang lang po, ma'am. Iti datos ti Itogon Tourism Office, dumanon iti sangapulo ket innaw nga swimming pools ti nakalukat ita. Inaklon mo ti Itogon LGU abi mabati bilang dagiti bisita. Agtultuloy mo ti monitoring dagitoy ken ad-adalan ti sitwasyon dagiti apektado a negosyante. Continuous yung monitoring on the level ng munisipyo at saka sa barangay. So the past holidays, start ng Holy Week, makikita natin na medyo nabawasan yung influx ng mga visitors. Kabayatan na nupay bimabadag iti agturturo nga bisita karagiti swimming pool. Impanamnama mo ti Itogon LGU ti seguridad. Natalgadadanom karagiti pagdikusan ken kaawan ti basura. Dito sa amin may coordination, especially kung may mga holidays, weekends. Nandun na active yung mga PNP natin at saka yung in coordination with the barangay BPATs together with the barangay officials. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Dagiti kang runaan adamdamag diti PTV Cordillera i-like, i-follow ka ng subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok ka YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana na imbagnal daw.